Ay, Ja, dat zoekt hij. Ha. Het beltje. Zo lekker vlot. Kan dat ze daar bij zijn? Ja, lekker. Nou, de erin les erin. Concreet la. Ja, pomo. Er sa. Zijn de vlug. Er sa. Ja. Zou hij nou wel een blasje. Þú lærir? Já. Já, en það, það er svo teik líka þá. Já, já, bara. Nú, en það, hún er tökur. Ég átti fyrst að gera. Hvað ertu gamall, Björgur minn? Já, strax fara henni að gera svona mikið. Hæ, krakkar. Það er gaman. Hér góði aftur bróðum. Það sé það. Það er ekki mikið. Hallo, Aldi Lira! Hæ! Og hérna Björgvin. Hvað Bergsveinn? Kom því hann? Björgvin! Hvað Bergsveinn? Hæ, hérna Bergsveinn. Halló, Bergsveinn! Þú bara róli heittum í bollunum? Þetta snúið þér. Já. Hultilýra. Prinsessa. Miriam prinsessa. Björgvin gæi. Hvað Bergsveinn gæi? Og fleigi ferð. Það er bara að kaupa hann með hann? Nei, ég bara... Já, nei, ég sagðist bara að borga eftir þegar ég kemur tilbaka. Halló, halló, hvað ertu með þarna eiginlega? Fjárhóm. Sleikjó? Er þetta ekki aðeins stór sleikjó? Nei. Heldur þú getur borðað allt saman? Heldur þú ekki hjálp? Nei. Herðu, og fara að bíða eftir hennar Björgvin? Í lestina? Hún var ving. Jæja, bara sitt, þá kemur lestin. Með Björgvin og Hultilýra og Miriam minn hefði bara. Sér það nokkuð? Dun dun! En sko það verður ekki fyrir sko, þessar er lest. Hæ! Já! Það því að hann vildi ekki fá flóð, það fækst leikju á stað. Má ég fá svona sleikju? Komið, komið ykkur krakkar. Óttar með miðan. Núna, wow, rosa ábúkula. Það nú lefaður að pröfa. Björgvin, Björgvin, nú lefaður að pröfa líka. Svona, komið. Núna bergstu að pröfa. Rólega. Það er samt ekki órólega, þá fer hún ofljótt inn. Já. Ekki svona... Þetta þingum að hafa akkurat rétt að hraða sig. Einn sinni. Hvað er það að gera núna?
Björgvin, hvað er þetta bara ís? Já, ég ætlaði að mynda, Þorkell með nú? Halla Miriam, er þetta mín? Mæsjó! Sjóðu hérna. Ok. Til Íra, sjóðu hérna Bergsveit. Er skilagt fyrir að kista? Bergsveit, nei, þetta ekki hestur. Hvað þetta? Þetta ís sem hún að borða? Ég að borða. Ég borða? Pítsu. Já. Ja. Og hvað er að fara að gera núna, krakkar? Rottesbond! Er það uppeldikastar okkar? Já! Hvað er upp að það síðan spondmyndir eitthvað? Það er sem að líka þessi. Líka þessi? Já, líka hinn. Já, líka. Hvað er marga bondmyndir? Ég er bara allar. Ok. Jæja, þá fórum við að byrja. Þeir vilja voru uppi sem mér. Það er það. Hann hver? Hann Bergsveinn og hvað heitir hinn? Bergvin. Já. Hann pantaði fyrst. Hann Bergvin? Hann Bergsveinn? Nei, Bergvin. Bergsveinn vildi fyrst og svo vildi Björgvin? Já. Já. Hann séður ekki ég kauginni. Þú séður kauginni. En hver er það að sofa að mér? Engin. Engin að sofa að mér? Óttar. Pabbi þinn? Ég er nú að lýsa stóri eins og kaugi, eins og sjórin bara. Egið kaugistrákar? Ég var alltaf þess að fá að mér. Já, þá erum þú bæðum fyrir að hjálpa þeim. Það er þú sofa líka kauðinu, Miriam. Gjör svo vel. Dóna! Miriam, þú líka fráðu kauðinu. Ha, Miriam. Nei, já. Hún sá hérna og Björgun hérna. Ég geti það. Hvað er það að gera? Er það perla? Já. Pepperoni? Já. Ég er ekki að perla og pepperoni. Hæ? Mér er ekki að perla pizza. Það ekki? Við erum ekki að perla þoka. Nei, hvað er að perla þá? Perlur. Já, hvað? Hvað er að gera? Perlarsnettur. Vá, hvað er flott. Hvað er flott? Gerði þið það. Í leikskólanum. Ég veit. Það getur dottið niður ef að þessi frá að voru margir þetta. En viljið ekki koma niður strákar og krakkar svo þess að Miriam getur verið með. Þannig að það er hún bara ein. Ég ætla ekki að niður. Ekki, ég bant. Hann pantaði að vera ekki. Ekki Bergsinn hvað er með þessi á Miriam. Miriam ætla að svo hjá pappa. Jú. Nei. Það er eitthvað að sofa niður. Hver sofa niður? Ekki. Hildur þér að? Nei. Og strákarnir uppi? Nei. Þú veit það? Ég er með hildur þér út að ég bant að vera með hildur þér. Nei, okkur voru börn. Nei. Það er bara að þetta ekki neitt. Nei, ég þori ekki. Það verður ótrúlega margir. Perla hend. Þetta er það. Segja þeir eitthvað.
Hvað ertu að gera, Bergsveinn? Flott. En hvað er þú að gera, Björgvin? Ég er bara að leika með. Já, bara að leika með. Já. En þú hættir þér, hvað ertu að gera? Ég er í perlafann. Það er að leika? Já. Já. Ég er perla. Jó. Það er bara ljón, Mirjam. Já. Regnbóla. Bergsveinn. Já. Þetta er Björgvin. Björgvin. Að segja hvað perla flott, stjálna. Bergsveinn, ætlar þú ekki þá að fara líka heim til pappa eða ætlar vilt þú að hérna? Hérna? Og Björg vil pappa fara heim til þeirra, sofa þar? Ætlar þú upp í að höldi þeirra? Ertu þreyttur, Björgvin? Já, sýnist það. Má sjá hendurnar. Já, sýna hvernig Bergsveinn lítur út. Bergsveinn sendi þess að við sýna þér að sýna hvernig Björgvin lítur út. Sjáðu það, Björgvin. Segðu hæ, Bergsveinn. Má sjá. Sjáðu.
Miriam, þú tóka bara í hennar hann. Vilt þú líka sjá? Sjóðu Bergsvein og Miriam. Miriam, þetta er Bergsveins. Já, þannig er það þau. Þannig er það. Það er ekki pappa? Já. Þannig er pappi. Sjóðu hvernig lítið hérna, í þessu hérna. Sjóðu hvernig stór þarna og lítið hérna. Hann minkar, þetta er minkurna vel. Er það ekki? Jú, sem hann bækka og þannig lítill. Hann er ekki lítill? Jú. Þannig bara stór? Má sjá. Þessu Miriam? Svonni lítill. Við það básan. Við það básan. Það er ekki að vera mitt í Ísland. Ísland. Já. Básan. Það er bánaði lengi. Þú er aldrei eins og hendur komar. Búin að þig hringi mínum. Ertu maður að laga að laga að laga? Ertu maður að laga? Já. Það er maður að laga að laga? Já. Ertu maður að laga? Já. Ertu maður að laga? Já. Það er eftir að stiga. Það er eitthvað að laga. Það er eitthvað að laga. Það er svo bláð og það er bóð. Það er rosa bóð. Hvað er því? Hvað? Hvað er núna ástakærinu? Það er svo lóttið. Já, það er svona byggja. Á, svona rúið lítill. Það er ekki svona, það er stór. Það er maður ekki lítill. Það er hennar. Nei. Það er ekki auðvitað drændinni. Ég skal gefa þig. Þú passa því á. Getur þig að sé. Það er ekki hvað. Leikandi, Miriam.